Azul. Aql-aɣ deg ubrid ɣer ugraw n Tizi Uzzu, l'Assemblée Populaire de Wilaya, ara ixedmen ass-akini anejmuɛ ameqqran ɣef tedrimt akked wayen nniḍen. Donc, nteddu, aql-aɣ nettṛavirsi-d dakini la Maison de la Culture, anda ad nɛeddi, ad naweḍ ar dihina, ad nwali unejmuɛ-agi neɣ xaṭi. D acu kan, ass-akini ad nuɣal ad nerzu mbeɛd ar, amek i s-qqaren, ɣer, ad twalim akka la Maison de la Culture, tecbeḥ bien, yecbeḥ mliḥ umkan-akini. Anda iḍelli kan ad wen-iniɣ teḍra-yaɣ-d une coupure internet, d ayen i ɣ-yeǧǧan l'émission ur d-telli ara akken iwata, tkupi l'émission mbeɛd ssaɛa mi tebda. U ayakini, surfet-iyi, je traverse. Voilà. Donc, azul. Nefteḥ wursiyen neɣ teɣleq. Donc, ad nerzu ugraw aɣerfan n lwilaya, mbeɛd sina ad d-nawi isallen nniḍen, ad nerzu ama d axxam n la JSK, ass-akini, ma yebɣa Rebbi. Nniɣ-as kan, ass-akini yeffeɣ-d yiwen n lexbar par erreur, une erreur, deg uɣmis Compétition, i d-yeqqaren akkenni belli timlilit n Huraya ass n 4 septembre, 4 septembre, c'est une erreur, c'est une erreur de frappe neɣ de montage, d ayifi i d-yella wayakini. Akka tettwalim aql-aɣ dakini rrif qrib lwilaya, ma d dakini d ajardin Colonel Muḥend Ulḥaǧ, anda i d-ttwalin akk, ad twalim ttṣawra-kini n temdint n Tizi Uzzu. Donc, ad mlilet mbeɛd mi ara naweḍ ɣer la P8, ma lḥal ad wen-id-nexdem en direct syenna ɣef wayen ara d-yilin akkit. Donc, ttiɛad akka gar ssaɛa d ssaɛa d werbeɛ, ad d-nawi akk isaffagen. Wakini d jardin Colonel Muḥend Ulḥaǧ. Tanemmirt-nwen, ar tufat. Voilà. Aql-aɣ netteddu ar ugraw n la wilaya. Ad d-nwali ma yella ad d-tili temlilit akkin. Tanemmirt, ar tufat.